Noj qab nyob zoo tag nrho kuv ib tsoom phooj tsoom ywg thiab tsoom mloog hmov tshua txhua leej txhua tus. Kuv tij laug ABC yuav thov caw tag nrho tsoom phooj tsoom ywg sawv daws los peb sib cog soj qab mloog nyob li zaj me kwv huam uas kuv npaj tau los rau peb sawv daws yuav tau mloog nyob rau lub sij hawm txuas ntxiv tom ntej no, mas muaj lub npe hais tias Npawg Xwm muab niam tais Mim zuaj hauv txaj. Yog li ntawd, kuv vam thiab cia siab tias nej ib tsoom phooj tsoom ywg nrog rau tsoom mloog hmov tshua txhua leej txhua tus yuav rov qab muab lub caij coj los koom nrog rau kuv ABC mus li ib pliag tom ntej no thiab. Zaj ntawm no kuj tshwm sim nyob rau ntawm tus npawg xws li yog hu ua npawg Xwm ntawm no ntag. Ces nyob rau ntawm uas npawg Xwm zaj me sab sij huam kev lom zem no mas, thaum ntawd ces nws kuj muaj ib tug hluas nkauj hu ua Vab no, mas zoo nkauj loj loj puv puv pham nphoob ntag, tab tom nto plaws hluas nkauj, ntshe yuav muaj hnub nyoog li thaj tsam ntawm 15 xyoo 16 xyoo ntawd ntag na nws tus hluas nkauj. Ces zoo nkaus li cov Hmoob coob coob tas zog na, ces niam tais txawm cia li txwv txwv ntxhais, niam tais mas muab tus ntxhais ntawd khoom nruj li nruj xwb. Rau qhov tias nyob rau ncua sij hawm yav tag los ntawd mas, nyob rau ntawm uas niam tais lawv lub tsev ntawd no ces tus ntxhais pw rau yav tom uas tog tsev lawm. Ces txaj mas nws tsis muaj cov chav txaj xov zoo zoo na, tsuas yog teb lub tsev uas tsev Hmoob thaum ub es xov cov niag ntsa tsev na, es nyob li khoob vaj khoob vus rau ub rau no, ho lub qhov rooj los phab vaj ua lub qhov rooj liaj nyuag ntsia liaj rooj xwb no na. Ces ob niag yawm txiv txawm tuaj mus ua luam yuav nyuj rau pem tim Nplog lawm lauj. Ces zaum no niag niam tais ntawd mas kav kav ntxhais na, rau qhov niag ntxhais los ntshe yeej tau hauj lwm tsawv thiab lauj, niag nyuam qhuav loj xwb thiab ces ntshe yeej tsis paub ntshai Hmoob li thiab los mas niag tseem ntshaw ntshaw Hmoob tas zog thiab ntag. Ces npawg Xwm lawv txawm mus uas tham tau nws tus ntxhais ntawd no na. Ces niag niam tais ntawd mas kav kav ntxhais tas zog. Ces tus niam tais ntawd mas nws kuj yog tus niam tais uas yuav txiv ntxov ntxov thiab. Ces nyob li nws tus ntxhais muaj li 16 xyoo ntawd los no ces nws ntshe tsuas muaj li thaj tsam ntawm 30 tawm xyoo me ntsis xwb ntag, 34 35 xyoo ntawd xwb ntag. Tej tug loj rog pham nphoob ho tej tug mas mis kwv co thiab, ntsia mas zoo nkaus li niag niam tais ntawd txawm yuav ntxim qab dua nws tus ntxhais thiab lauj. Ces zaum no leej txiv mus ua luam rau pem tim uas Nplog lawm lauj. Ces zaum no niag niam tais ntawd mas txwv txwv ntxhais tas zog. Ces nws txawm hais tias uas kom tus ntxhais los nrog nws pw no na. Ces pw los tau li ob hmos peb hmos ntawd lauj, ces npawg Xwm mus yos mas mus thaum twg los niag niam tais ntawd pheej cem cem kom pw ntxov ntxov xwb, thiab tsis tag li ntawd los tseem kom mus nrog niam tais pw hauv txaj lawm thiab. Mas nyob rau txheej ntawd lauj no ces kuj tsis tau muaj hluav taws xob taws zoo li niaj hnub tam sim no thiab ntag. Ces tsuas yog taws lub me teeb uas peb Hmoob hu tias teeb rau av, thiab lub nyuag teeb uas teeb haus yeeb xws li yog cov nyuag teeb uas ntim roj npua ntawd. Ces zaum no npawg Xwm tuaj mus tau ob hmos peb hmos ntawd lauj, ces npawg Xwm yeej xav lawm hais tias niag yawm txiv tsis nyob lawm lauj, ces tej zaum tuaj mus tham tus ntxhais ces tej zaum yuav muaj ua kaj yog tau khaws npaj puav los yog tau hnia npaj puav no na. Ces zaum no hmo ntawd ces yog twb tau ob hmos ua ntej ntawd ces niag niam tais pheej kom niag ntxhais uas yog Vab ntawd los nrog niam tais pw no. Ces npawg Xwm xav zoj, nyuag tsov tom no kuv xav hais tias kuv yuav nrhiav ib lub tswv yim ntag, tso yuav ua kom niam tais uas tsaug tsaug zog thiab uas ua kom niam tais muaj lub sij hawm npawg Xwm mus kov tau tus ntxhais no los mas. Ces npawg Xwm pheej tuaj lug tau ob hmo peb hmo ntawd lauj, ces pheej tuaj uas phov ncig vaj ncig tsev lauj, ces ua rau niam tais mas tsis tau luag thiab niam tais kuj ho ntshai thiab lauj. Ces npawg Xwm mas tuaj mas thaum tuaj ua li ntawd lauj no mas tsis pub paub hais tias yog, kom niam tais paub hais tias yog yus li no. Ces zaum no npawg Xwm phov phov li ntawd los tau ob hmo peb hmo lauj, ces niam tais lim lim lawm ntag. Ces zaum no nyob rau hmo thib peb ntawd ntag, ces npawg Xwm txawm uas thaum ntawd mas lawv cov niag qhov rooj mas liaj ntsia liaj rooj xwb os, ntsia liaj rooj xws li yog tus liaj ntoo xwb ntag. Ces zaum no npawg Xwm txawm nqa ib rab nyuag riam me me tuaj. Thaum ntawd ces mloog nkawd pw ntsiag tag ntshe yog li ntawm uas 10 moos ntawd lawm ntag. Rau qhov niag ntxhais mas yeej seej seej na, yog paub hais tias niag ntxhais mas yeej nyiam nyiam npawg Xwm tas zog. Ces yog paub hais tias yog npawg Xwm lawm lauj no mas tus ntxhais yeej cia puag thiab yeej cia npawg Xwm hnia ywj siab li no na. Ces npawg Xwm nrug los tau plaub tsib hmo ntawd ces kuj nco niag ntxhais kawg nkaus lawm thiab los mas. Ces hmo ntawd yog txawm nqa yog rab nyuam riam tuaj dig tus ntsia liaj ntag no. Ob niam tub pw ces pw ntsiag zog lawm ntev loo ntxim li tsaug zog lawm lauj. Ces yawg dig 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 tau tus ntsia liaj rooj plam maj mam qhib qhov rooj nkag mus ntag. Ces yawg nkag mus txog ntua ntawm qhov rooj pem ua cas yawg mas nruab hnub mas yawg yeej mus xauj xauj lawv lub txaj ntawd ces yeej paub hais tias lub txaj mas nws khoob nram ko taw dua tid thiab khoob tom rooj txag tom no no na. Ces npawg Xwm Nyob paub tias leej niam mas yuav tsum yog tus pw tom rooj txag lawm, ho nws tus hluas nkauj mas yuav tsum yog tus pw sab tid lawm no na. Ces nws thiaj li, npawg Xwm thiaj li lug zoo lug kiag nram ko taw rau sab tim phab ntsa tso, yuav nkag los mus nrog niag ntxhais pw, muab niag ntxhais khawm ib nyuag pliag zoj no. Ces tab tom uas npawg Xwm mus txog ntua hauv txaj lauj, ces thaum no mas maub dub xwb na, maub dub lub ntuj tsaus nti tav li thaj tsam thaum uas twb 10 moos ntawd lawm lauj. Ces yawg txawm maj mam uas nkag mus ces thaum ntawd niam tais yeej tsaug tsaug zog lawm no los mas. Ces yawg txawm mus kov tau diaj diaj niag hluas nkauj ko taw ces niag hluas nkauj tseem nti nti no na. Ces yawg nkag hnyo rau pem ces ntshe niam tais xyov hnov los tsis hnov, niag niam tais kuj nti ib nyuag lwm thiab rov qab tsaug zog lawm. Ces yawg txawm nkag plho mus ua kiag mos os mus nrog tus ntxhais pw ntag. Tab tom muab niag ntxhais rub rhe kiag los puag zuaj nkaus niag ntxhais ob lub me mees ntag. Ua cas tus ntxhais ntawd txawm hnov dheev ntag. Ces tus ntxhais tsis paub hais tias yog npawg Xwm lauj. Ces zaum no yawg twb muab niag ntxhais zuaj kiag khawm nkaus lawm ces yawg tseem yuav ntxhi rau hais tias kom nyob twj ywm no. Niag ntxhais txawm cia li qw ib suab hais tias, Ab niam, leej twg muab kuv caij no? no. Ub, zaum no ces npawg Xwm saib zoj nws qw li ntawd lauj, ces nws tsis paub tias yog npawg Xwm ne ces nws thiaj qw na. Ces niam tais thiaj li sawv tsees ces ub, zaum no yawg paub hais tias niam tais sawv lauj, niam tais hnov lauj. Ces sawv vij voog ces ub, niam tais muab yawg mos khawm nkaus ntag. Ces yog thaum lawv mos khawm yus no mas yus kuj tsis xav cia lawv khawm, ces yus xav cia kom yog yus yog tus khawm lawv xwb no. Ces yawg cia li zuag zog teb thawv ces niam tais nrov kuag rov qab rau tom uas npoo txaj yuav luag poob qab txaj tod lawm ces yawg nqis loo rau nram taw txaj. Ces niam tais ntshe niam tais ras tau hais tias txhuam teeb tso es kom pom seb yog leej twg no. Niam tais nthos nkaus lub niag teeb nyem ntag, lub niag teeb ntais ntag, tib txhuam nrov plej no, tib txhuam tes xub thawj ces cig plaws rov qab tuag lawm. Ces yawg pom khav khav tias yog niam tais txhuam teeb lawm lauj, tiam sis mas niam tais tseem tsis tau pom yawg thiab, tsuas yog cig ib nyuag nplaim xwb ces tuag ntais lawm. Rov qab txhuam loo nplaim thib ob ces yawg tib npuag lub teeb ntais nrov plhawj rau hauv av lauj thaum no. Ces niam tais maub dub lauj, niam tais muab yawg zuag ntag, zuag txhom ntag no. Ua cas yawg hnov niam tais zuag zog rau hauv niam tais xub ntiag ho ob lub me mis mas pav npawv nruj nreem loj li loj xwb. Ua rau yawg cav tsis xav nti lawm thiab lauj thaum ntawd na, tiam sis mas yog tsis nti tiag ntshe tsam yuav txhom tau yus thiab. Yawg thiaj li tib ntswj plas plaws, yawg ho tig nkaus khawm nkaus niam tais ntag thaum no tas tseeb. Yog niam tais no haib npaum li no ces kuv sim ho muab zuaj ib teg soj. Npawg Xwm tig loo muab niam tais khawm nkaus ntag, khawm nkaus puag nkaus rau hauv npawg Xwm xub ntiag, ob tib khub mis mas nruj nreem ho hnyav ncawv ua rau yawg mas kuj luj sov so, niam tais mas tsuas hnov qw ib ej ib ej hais tias kom niag ntxhais sawv los pab. Niag ntxhais mas ntshai tsis ntshai, niag ntxhais tseem kauv pam taub hau tib si saum txaj lawm. Yawg cia li muab niam tais ntawd siv zog zawm tas ib siab nrho rau yawg lub cev ces yawg cia li laib muab niag niam tais puag ib nyuag pliag zoj ntawd. Niam tais mas nti qw nti qw, niam tais tig loo cev rau ub rau no, yawg tuaj loo tom pob tw rov khawm nkaus ob lub mis thiab ntag, tiam sis mas muab tes uas nquam rau hauv uas yawg xub ntiag lawm ces niam tais nti tsis tau li cas. Ces niam tais xav zoj ua tsis tau li cas, niam tais tuav nkaus yawg sab tes, tab tom yuav tom, yawg mloog zoj ntshe niam tais yuav tom lawm lauj, yawg teb ntiag tso plhuav. Yawg mam dhia npaum nkaus li uas yus hem tej tug nyuj qus qus, ua nws nrov nqaj to rau nraum zoov lawm. Ces niag ntxhais thiab niag niam tais mas mam sib ywm sib ywm sawv, ces yawg cia li vuag dhia dhau ntawm qhov rooj ntawd khiav tawm los lawm. Ua rau yawg mloog tau khav tas zog hais tias niam tais mas lub mis mas nruj nreem thiab o wv ho tib lub me chos cees ho zoo nkaus tseem zoo kov tshaj yawg tus hluas nkauj lub lawm thiab. Ua rau yawg cia li nyiag muaj siab twb ywm rau niag niam tais ntawd lauj. Ces zaj me kwv huam uas yog luv luv xws li yog npawg Xwm muab niam tais mis zuaj hauv txaj ces kuv tsuas muab tham tsim txoj kev lom zem rau peb mloog ib nyuag pliag li no xwb es npaj siab peb mam ho mloog nyob rau zaj txuas ntxiv tom ntej mog eb tsoom phooj ywg zoo. Ua tsaug ntau.